uno kuti kaisa kanani ek kom kwbangma borokno salayo aro 99,99,999 Hindu mutai murti tongo hinui haike aro kubunyo da asuk mutai rokni murti tongna aborokno sabo sanamkha tai bufuru sanamkha abo hai huja kogrokno saiman lainai tinini o video Tripura hani kaisa nai naithotok thai wngkha unokuti abo unokuti district o khobjago o thai salmani koila sohor bai 8 km Dharmanagar bai hinke 19 km hasteni bubagra khor aguli bai hinke 178 km unokuti bahake sanamjakha abono tui lukorok salaimani kaini kothoma tongo kaisa hanke Kalokamar mungui khoroksa architect tongo bokhe ma Parvati ni khoroksa bokto salsa sanjo jorao Kalokamar taposya khlai tongma jorao Parvati bai Mahadev Kailash Parbato thangna phuru lamao aro phaibathak phaikya Kalokamar borokno nugui klai khulumkha tai bonobo borokni logio Kailash Parbato tlang dihinai sakha afuru Mahadev bono khorchani horono ekuti mutai rokni murti sanami phunungdi haike nonosini logio talangnai hinai sakha a kokbai Kalokamar khopungno mutai rokni mangthong eba murti sanamkha phiaba bo a horchani horo ekuti kanani kaisa kom murti sanamai khibikha aboni bagino o thaini bumung unokuti wngkha tai kaisa kothoma hanke omohai Varanasi o thangnani bagui ekuti mutai rok phaimani hor wngui borok lamao bathakha aro bathagui borok asugono aroni kutului Varanasi o thangnani kok salaijak tongmani phia borok thangmani jorao Mahadev no karui alka mutai rok jotono muktri thangui tongbaikha afuru Mahadev borokno sosayawi sajungno aroni kutului thangi paikha aro je thui tongnai mutai rokhe bebagno holong khawi thangmaikha Mahadev kare wngma bai aro mutai ni mangthong ekuti kalia aboni bagui o thaini bumung unokuti haike norok unokuti ni kothoma khanakha phiaba archaeologist historic laibomanor tugui karinai o kothomano kubui hinai puitu khlaya angbo a kothomano puitu khlaya tamoni bagui hinke Mahadev no karise aro ekuti kanani ekom ungo hinke aro tabo Mahadev ni murti tongbla Kalokamar khorsa baise 99,99,999 murti sanamai mankhapu kebo borok sakbai thang khorsa bai saisungno asuk kwbangma murti sanamai mano hnei ang wansogya Sri Rasmalao omo hake swijak tongo bisi kwdwgma swigango Bubagra Triloson aro kaisa mondir sanamkha Bubagra Triloson Subrai Raja mungbai sinijago bini munguino o thaini mungbo Subrai Khung munguibo sinijago wansogui naikhe Subrai Rajani molono o Subrai Khung eba unokuti no sanambaiui paithago aro mondir sanamai rwkhana hinai ma wansogo Laibuma rutugui karinai rokni kokokhe o mangthong rok 8th century eba 9th century ni bisingo sanamjakha Srihotter Itibritto bijabo omo hake swijak tongo Tabukni Kailash sohorni mail kaibri hasalo salgra phasingo Tripurani Bubagra khor eba rajdhani tongmani Tripurani Bubagra rok Srihotto hani ari ganani rajdhani sewi telangkha taibo serai ke sana thangkhe Sri Siti ni jorao tabuk Kailash sohor ganao Tripurani rajdhani tongmani 9th century ni simi 10th century bisio aroni rajdhani sejakhana Sri Rasmalao swijak tongo Bubagra Bijoy Manikyo Bubagra Rasdor Manikyo Bubagra Rara Kishore Manikyo Bubagra Bir Bikram Kishore Manikyo borokbo unokuti tirtho nanyani thangkha Lelengtheng sing orek phone sekaya kho omoba nasamang pakori ko go masung khnabla agi pur khnabani birjero ni khogo kada nam tu nasamang pakori ko mo asuk mora theng ka Unokuti wo hatai kuchuk theng ni halabo sanamjak Mahadev ni mangthong 30 feet kuchuk Kal Bhairav ni mangthong Ganesh Durga Vishnu Ram Ravan Hanuman Nandi Jamuna Hirimba omohai mutai rokni mangthong sanamjak tongo aboni bisingono tongo nanglai khe sanamjak kaitham Ganesh ni murti tai aboni yagrao Vishnu murti abono karibo oro taibo kwbangma bumung manya mangthong rok tongo Omongkha Brahmani sarta mukhang TV rogo hingke to sing tinta se nugo haibano oro khe charta
asik bisi kedegma balogui satung watui manjagui tongma bai aroni mangthongrok kona sakonagnui rok kakhlai kalaikha 1897 AD bisio Tripura hao Bangla kotor phaima bai aroni mangthongrok kwbangmano kagui kalaikha tabuk aboni bumung simise onokuti phiaba mutairokni murti le 99,99,999 kalia tabukni jorao aro bisi burum burumno Shivratri Osukastami tai hangrai phuru per engo Bayapsong aguli ni simi norokebo onekotio thangna musungui tongkhe Agartala railway station ni simi kasai thangui Kumarghat station phano ongkhordi ebakhe Dharmanagar station phano ongkhordi Kumarghat station ongkhorke aroni simi direct onekotio thangnai malkhung manthogo hayakheba Kumarghat ni simi Koila sohor ulo Koila sohor ni simi onekoti ni malkhung manthogo tobokhe aro thangnani malkhung reserve khlaise matalango aboni bagui aro thangnakhe khorok ba khorok dok sukhe thangkhe rangki sabaino berai phaimanano tobokhe Kumarghat ni simi Koila sohor tabuk lama hamya angja aboni bagui norok Dharmanagar phano thangui mano aingtile lama kahamno unokotio habui nanyani bagui ticket eba rang khoksa phano nangya paithago onokoti eba subraikongni laibumarokno government rok taibo saktharui naithai kalaio aro thangna tai tongnani sepsap kaham ke reimankhe hasteni phatarni borok karile India ni phatarni borok phano phainai pheyano haikhe Tripurani bumung kusugo kasabane henei ang wansogo tinini bagui asuk nungsideng jotono hambai